Аҩӡба Уасил Шамониа-иԥа длитератураҭҵааҩуп, дуаажәларратә усзуҩуп, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа далоуп. Ианашьоуп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Асовет Еидгыла аҭҵаарадырратә академиа далгахьеит. Аԥсуа ҭҵаара институт дахагылан акыр шықәса. Ишьақәиргылеит еиԥҟьахьаз атәым ҳәынҭқаррақәа рахь аҭҵаарадырратә еимадарақәа. Еицыҭрыжьит акыр усумҭа дуқәа, иаҳҳәап, Гьаргь Ӡиӡариа ипремиа занашьоу амонографиа «Абхазиа». Аинститут аҟәша ҿыцқәа ааиртит, акыр усумҭақәа дравторуп. Абзиара шәымаз, иахьа даҳҭоуп аҵарауаҩ, алитератураҭҵааҩ Уасил Аҩӡба. Уасил, уара акыр шықәса инеиԥынкыланы аԥсуа институт уахагылан. Сара издыруеит, убысҟан унапы злакқәаз зегьы шаҟа документ гәаҭаны иҭшәыжьыз, дара аҵарауаа, нас шәара есымшагьы шәҭагылазаашьа уадаҩын, аибашьра ашьҭахь уаанӡа ишыҟаз рацәак исыздырам, аха убырҭ рчымазароума, рыцәгьа-рыбзиоума, заҟа уахылаԥшуаз, убри инаваргыланы ашәҟәқәа иҭшәыжьыз, ажәарқәа роума, даҽакоума, иара Гәлиа ишәҟәоума, издыруеит зегьы-зегьы уара заҟа уахылаԥшыз. Убри, нас, уара уаамҭа, уара ухатәы ныжьны, убри уаҿызароуп. Убарҭ иаҳараӡак уаҳзалацәажәар сҭахуп, ихадароу убысҟан иҭшәыжьқәаз ашәҟәқәа, аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Иҭабуп уиаҟара хсхыԥхааз, аха, ну, ҳәарас иҭаху, зегьы ижәдыруеит, аԥсуа институт мацара акәым, егьырҭ еиуеиԥшым анаплакқәа, аиҿкаарақәа аибашьра ашьҭахь аиҭашьақәыргылара аҭахын. Аха уи урҭ егьырҭ излареиԥшымыз уи акәын, аинститут аҿы аҭагылазаашьа еиҳа излауадаҩыз, аинститут захьӡыз ыҟаӡамызт. Ишыжәдыруа еиԥш, архиви иареи блын, ажәакала, акгьы ыҟамызт. Библиотекоума, архивоума, даҽакума, даҽакума, уи азыҳәаны урҭ аиҭашьақәыргылара рҭахын, аҵарауаа адгылатәын, аҵарауаа ыҟамызҭгьы, русҳәарҭахь имхынҳәызҭгьы, са сакәым, даҽаӡәы акәым, аӡәгьы егьизыҟаҵаӡомызт. Аҵарауаа ирҭаххеит аинститут аиҭашьақәыргылара, нас ҳаицхыраан иҳалшаз ауаа ирбаратәы иҟоуп. Ну, ҳәарас иҭаху, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҵарауаҩ иусумҭа, иусура зку ашәҟәҭыжьроуп. Иҭиҵаауа аҭыжьра, аха убри инаваргыланы ҳа ҳаамҭазы даҽа проблемак ҟалеит. Ну, ҳамацара ҳзакәым, иахьабалак иҟоуп, аха уаанӡа, иаҳҳәап, аинститут ақәра анмаҷыз, егьиз аиҭаҭыжьрақәа реиԥш иҟаз аусурақәа ыҟаӡамызт. Ҳара ҳхаан уигьы ҟалеит, иаҳҳәап, значит, аԥсуа ҭҵаара аџьабаа зызбахьаз акорифеицәа ҳаззырҳәо, значит, Ӡиӡариа иоума, Инал-иԥа иоума, Ԥхьажәба иоума, русумҭақәа еиҭаҭыжьра аҭаххеит, избан акәзар, ну, аҭагылазаашьа ус иҟан, нас ҳбиблиотекақәагьы хьысҳан, абарҭ ҩба еиваргыланы, иахьатәи аҭҵаамҭақәеи уаанӡатәиқәагьы реиҭаҭыжьра абарҭ еиваргыланы иаҳгон. Ну, сара акы-ҩба ҳахыԥхьаӡара сгәалашәом, аха издыруеит, 500 рҟынӡа ашәҟәқәа, 2005 инаркны, ну, 2016-нӡа 500 еиҵамкәа ишҭҳажьыз, уи здыруан. Ну, ҳәарас иҭаху, урҭ зегьы еиԥшым, ҿыгҳаралагьы, ҵакылагьы, аха иааидкылан. Ну, иаҳҳәап, уи аганахьала аҳәынҭқарра шаҟа алшаз зегьы, ацхырааҩцәа, аспонсорцәа ҳаззырҳәо урҭ, уа еиҩшоуп, конечно, избан акәзар, иҟан уи аҩыза ацхыраарақәа иҳазҭоз, еиуеиԥшым анаплакқәа анапхгара рызҭоз, егьи ус, урҭгьы ҳацхраауан, аха еиҳарак, конечно, аҳәынҭқарра аганахьала. Еиҭа исҳәарц исҭаху, убра иалскаарц исҭаху, ажәарқәа. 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 Даара имариам усуп дара. Имариам усуп. Ҳара аԥсуала еицәажәо уаҩ ԥысҟо дсаҭамыз, ҳара абарҭ уара ужәарқәа убысҟан угәы жәар ҳәа сызҿу аамҭа, убырҭ роуп иаашьҭаҳхуа иҳамаӡоу. Нет, Владимир Шьан-иԥа Касланӡиа, значит, Борис Џьонуа даара аџьабаа рбеит, сара урҭ еидтәаланы аус аныруазгьы акырынтә срықәшәахьан, ҳаицәажәон, егьиуан, иахынӡанеихьоугьы ус разҵаауан. Ну, ажәакала, ажәарқәа, ҳәарас иаҭаху, даараӡа аҵакы рымоуп. Аҵарауаа рымацара акәым, вообще еиуеиԥшым егьырҭ аусурҭақәа рҿгьы ахархәара шрымоу здыруеит. Абиографиатә жәар иаҳҳәап, уажәы иҳамаӡамызт зынӡа, уажә зегьы аинтернет иҭалан иааҭыргоит, ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан аенциклопедиа даара уџьабаа зду. Аенциклопедиа аҭоурых маҷк хазуп, егьи абиографиатә жәар, уи кыраамҭа ҳадхалацәеит ҳара, аиаша ҳҳәап, кыраамҭа ҳадхалацәеит. Уажәы иагқәоу анызбалак, аиаша сҳәап, сгәы сыхьуеит. Аха ҳҭагылазаашьагьы, аиаша ҵабыргны иаҳҳәозар, иуадаҩуп усҟангьы, иахьагьы, избан акәзар, архив уаҩҵас ишьақәгылаӡам, архив. Сара лассы-лассы ишьҭысхуеит, Уасил, даара ицхыраагӡоуп, даара ицхыраагӡоуп, еиҳараӡак ҳара ажурналистцәа ҳзыҳәан. Ну, иашоуп, конечно, ицхыраагӡоуп. Сара егьи иаԥсаӡам сымҳәаӡеит, сара исҳәаз агхақәа анызбалак сгәы сыхьуеит ҳәа. Аенциклопедиа? Ну, аенциклопедиа аҭоурых хазы иҟоуп, уи еиҿаҳкааит хазы, Рауль Џьумкович еиҳабыс даныҟаз акәын. Аҭоурых зегьы салагом, шықәсыки бжаки аартра мацара ҳаҿын. Хышықәса рыла иҟаҳҵеит. Вот изхысҳәаауа иаҳҳәап, абни абиографиатә жәар 10 шықәса еиҳаны ҳаҿызҭгьы, ари хышықәса рыла иҟаҳҵеит. Ну, уигьы аҭагылазаашьа шԥаҟаз, ари акоронавирус ҿкны инҳалаз акәын. Аԥырхага, аԥынгылақәа рацәаны иҳаман, аха ус шакәызгьы, значит, хышықәса рыла иҟаҳҵеит. Уи иара иахьӡаҳҵазгьы жәбоит, иаазыркьаҿу ҳауп ишахьӡаҳҵаз. Избан акәзар, гәыӷра сымоуп, сара уа аусура саҟәыҵхьеит, аха агәыӷра сымоуп, значит, аԥсуа ҵарауаа иацырҵап, зны хтомк ҟалап, зны ԥшьба ҟалап, и нас ихаҭәаау аҿгьы инеип, иара убасгьы аԥсышәалагьы ҟалап ҳәа. Агәыӷра сымоуп, сара уажәы уи сшаҿымгьы. Уасил, есымша ишьҭаҳхуа шәҟәуп агазеҭ «Аԥсны», Дырмит Гәлиа ҳаниҿыуоума, агазеҭ «Аԥсны» ҳаналацәажәо, мамзаргьы 19-тәи ашәышықәса аламҭала азыҳәан иҟақәоу ҳанрылацәажәо ала, ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Убри азыҳәан Ӡиӡариа ипремиагьы урҭеит, даараӡа ииашаны егьазгәарҭеит. Убри хәыҷык уаҳзалацәажәар сҭахуп, иара шаҟа џьабаа амаз уи абӷьыцқәа рыԥшаара. Саргьы сыԥшаақәахьан, уаҟа иуԥыхьашәо ауп, иуԥыхьамшәо ауп абиблиотекаҿгьы. Ну, уа аԥхьажәаҿгьы ианысҵеит ҳәа ишсгәалашәо, агазеҭ «Аԥсны» аҵакы алацәажәара аҭахӡам, зегьы еилыркаауеит, аԥхьа иргылан, аԥхьаӡатәи акәын, и насгьы аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа ҿар иеиҵагылоз ирацәаны иркьыԥхьуан. Шьоукы-шьоукы раԥхьаӡатәи рҩымҭақәа ханылаз уоуп. Аха уаанӡа, значит, уаанӡагьы абарҭ аномерқәа зегьы аӡәы, ну, 85 номер шҭыҵыз аӡбахә рҳәоит, аха еизганы ҭыԥк аҿы иҟаӡамызт. Рхы иадырхәон номерк, статиак, жәеинраалак ана иануп, ара иануп ҳәа, значит, Виҳаб Гәлиа иҩымҭақәа рацәаны уа ианын, уи аамҭазы ииҩхьаз. Идырбон, значит, убра ишаныз егьи анахь-арахь. Аха уа ашрифтқәагь хәыҷык еиԥшӡамызт, насгьы ишысҳәаз еиԥш, харабӷьара иҟан. И Хәыц Соломон-иԥа Бӷажәба маҷк сиҭеит, Руслан Хәанеи-иԥа Қапба маҷк сиҭеит, еиҳарак амузеи, Гәлиа иҩны амузеи аҿы уаагьы ԥыҭк, номерқәак збеит. Анаҩсан, еиҳарак Мушьни Аҳашба, убри афотокопиақәа ҟаҵаны иҟан, зегьы ыҟаӡамызт аномерқәа, аха убри иԥҳа Мери исылҭаз еиҳауп хыԥхьаӡарала. Анаҩсан Леонид Саманбеи сареи Лыхны ҳцеит, абри Ҷедиа ҳәа дыҟан, ашәҟәы бзиабаҩ, иҵәахны измаз, уи иара иԥсҭазаара далҵхьан, егьихьан, уа ирацәангьы аҭаацәа ирымырххьан, аха убарҭ иҭынхацәа, нас иԥа, егьи убырҭгьы ҳарҭан. Ну, ԥшь-номерк рыда зегьы еизаҳгеит. Еизызгеит, и нас уи уа аӡәы иҩит, техникатә усумҭоуп, егьиуп ҳәа, аха Атехникатә усумҭагьы са соуп иҟазҵаз, акомпиутер аҿы са соуп анбанқәа ҟазҵаз. Уи ҭҵаарадырратә усумҭоуп, техникатә, избанзар уара ушаҿыз, уара цәаҳәацыԥхьаӡа, уара жәацыԥхьаӡа, уара нбанцыԥхьаӡа уахылаԥшуеит. Атекстологиа атәы даара ус имаҷуп ҳара иҳамоу атекстологиаҿгьы. Ну, убри уи адагьы ахцәажәара, аԥшаара, ашьақәыргылара даараӡа акрызҵазкуоуп. Уи атекст аиагара акәӡам, уа акьыԥхьтә бӷьыцк ыҟоуп, акомментариқәа, азгәаҭақәа. Аиеи. Уа излауаз ала ишьақәсыргылт авторцәа изусҭцәоу, егьи зҳәаз еиԥш, значит, атекст ахаҭа уаҳа џьаракыр икьыԥхьызма, егьизма зҳәаз еиԥш. Аԥхьажәагьы неиҵыхуп, иҵаулоуп, аҭҵааратә азгәаҭақәа зцу, нас, убриоуп аҭҵаарадырратә усумҭа. Уасил, уара Фазили џьара иҩуан, ацәаӷәаҩ адгьыл ажәҩан ахь ишьҭихуеит 30 сантиметр ҳәа. Дырмит Гәлиа дмариаӡам, ҳәарада, зынӡа даартушәа шубо, аха драцәоуп, ишьҭыхра даара иулшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ашәҟәы еиҭаҭшәыжьыз, раԥхьаӡа иҭыҵыз ҳашәҟәы, убри еиҭаҭшәыжьит, убри иацыз ҳауҳәар сҭахуп. Сара исымоуп аҩны, даараӡа исгәаԥхоит, насгьы ибзиангьы иҭыжьуп иара. Ибзиан иҭыжьуп. Ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи. Ну, аидеиа шыҟалаз усоуп, ну, ус, ҳабжьара абыжьбатәи атом Гәлиа иҩымҭақәа ҳаазаҳҳәоит, абри ф-томк, ижәдыруоуп, ф-томк иҭыҵыз, убра ианымлаз ма авариантқәа Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба иҳазнеигеит аусумҭаҿы. Абри шәизҭыжьуазар бзиоуп, иҳәан, нас Сергеи Ладо-иԥа Зыхәбеи сареи ҳалаган, азырхиара ҳалагеит. Убра ҳахьаҿыз абри аидеиа цәырҵит. Аидеиа цәырҵит, 130 шықәсагьы ихыҵуан Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа. Аидеиа анцәырҵ, значит, 2004 рзыҳәаны ас акәым, уа азгәаҭақәагьы ыҟаӡам, аха атекстқәа ажәытәгьы аҿатәгьы ас еиваргылангьы акәым, хаз-хазы иҭҳажьит, значит, иҭҵааны. Аиеи, аха са сгәы наӡомызт, избан акәзар, атекстологиа ҳәа бызлацәажәо, еидкылан избақәахьан, еиуеиԥшым, ҳәап, арҿиамҭақәа ртекстқәа шеиқәымшәо. Игәасҭахьан азыҳәаны, ашәҟәы аҭыҵра 100 шықәса аныҟалоз, анахыҵуаз, убасҟан азыҳәаны исыӡбеит уаҩҵас исыжьырц. Иҟаҳҵеит, ҳәарас иҭаху, ацхырааҩцәа ыҟан, иара Сергеи Ладо-иԥа дсыцхраауан, исыцеиҳәон, егьиуан, нас аредакторцәа, значит, Арда Ашәба, егьи иара Даур Наҷҟьебиа, урҭгьы ацхрааит. Ну, ара ишыбҳәаз аԥшоуп ишыҟаҵәҟьоу нбан-нбанла. Ара еивгарак ыҟамзар акәын, ус сгәы иаанагоит, аӡәы акы агуп ҳәа сеимҳәац, сыздыруам, акакзаргьы ҟалап, акы згымагьы ыҟам, аха нас иаанарԥшыз рацәоуп ари аусура. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аредакциақәа. Вот. Уи агәаҭара азыҳәаны Гәлиа иҩымҭақәа знылаз, абарҭ ажәеинраалақәа знылаз зегьы аԥхьа иқәҵаны, еидкыланы уахәаԥшуп. Убас иагьцон аусура. Акызаҵәык амни қырҭуа нбанла иҟаз атәы, аха уа ирацәаны иҭымҵӡеит, зныкоуп ианҭыҵ. Убри аламкәа, егьырҭ зегьы, абарҭ ажәеинраалақәа зныз ашәҟәқәа, значит, ирҿырԥшны сахәаԥшуан. Иаанарԥшыз атәы ҳҳәозар, ирацәоуп. Иаҳҳәап, аҳа, сышәҟәы иҵамхан ҳәа ашәҟәы аепиграф, вот, аԥхьа ианҭыҵуа, иара автор иаирбеит арыцхә. Август 12 шықәса азыҳәан. Ишнеи-ишнеиуаз, фба ҳәа ианырҵо иалагеит. Ну вот, ари азҵаара сазхәыцт. Нас сахәаԥшын, нас арыцхәқәа рыҵаҩуп ари ианылаз. Фба рзыҳәан ииҩыз жәеинраала заҵәык ауп. Жәеинраала заҵәык уманы, аҳа, сышәҟәы ҳәа узҳәома? Интерес даара. Вот, амни аԥхьа ианиҵаз 12 шықәса убри ауп ииашоу. ашәҟәы анхиаха, ианеизига, амала игәалашәарақәа рҿы иҳәоит, 10 рзыҳәан ихиан ҳәа. Ну, убасҟангьы ҟалон, аха уа даҽакгьы ыҟазар ҟалап, сара ишьақәырӷәӷәаҵәҟьаны исызҳәом, аха ани игәалашәараҿы ишиҳәо, сышәҟәы ҳауп. Аизга 10 рзы еиқәыршәан ҳәа. Аха ани, ишыжәдыруа еиԥш, 12 ҳәа рҳәоит аԥхьатәи аизга анҭыҵ, ажәеинраалақәа еихьӡыртәрақәеи адырҩашықәсан арԥызбеи аԥҳәызбеи рышәҟәи. Уаагьы ыҟоуп ажәеинраалақәа. Аха убра ажәеинраалақәа иҟоуп аԥхьа иҩыз. Ари аԥхьа, аҳа. Аиеи, аԥхьа иҩыз. Ара иҟоуп ашьҭахь иҩыз. Изхысҳәаауа, иҟалап, акны иҭижьыр иҭахызар, нас изыхҟьаз сызҳәом, аха иҩыршеит. Уасил, уара, нас, убарҭ инарываргылан, нас, Гәлиа аџьабаа идубалахьеит, сара исоуҳәахьан, исгәалашәоит, Гәлиа ирҿиара зегьы ааидкылан, ҿыцны, абри ишуҳәаз еиԥш иҭҵааны, зегьы-зегьы том рацәала зегьы-зегь ҭужьырц уҭахын, убри, нас, иуадаҩзар акәхарын. Уи, сара уҩыза сымҳәаӡацт, иашан, амала ишҭыжьтәу здыруеит. Убыс уҳәазар акәхап, ус. Ишҭыжьтәу здыруеит, рыгәгьы ишҭоу здыруеит. Амала анагӡара имариаӡам. Избан акәзар, ну, иаҳа санҿаз иҟалап, имариоушәа баны салагаргьы, аха изыуадаҩу уиоуп. Вот, абри аҭҵааҩы иҭиҵаауа обиект, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩы ма даҽаӡәы, иаамҭа дагәылаԥшроуп. Иаамҭа еиликаароуп. Ари иахьатәи ҳҭагылазаашьа уаҿыԥшны, акомпиутер ыҟазшәа, даҽакы ыҟазшәа, егьызшәа ус иҟаӡам. Усҟан иҟаз аҭагылазаашьа, амиланҭра, даҽакы, даҽакы, насгьы игәы иҵхоз, иаҳҳәап, Гәлиа. Хьӡыс иамаз, иаҳҳәап, ашәҟәы ҭижьыр, пату амазма, даҽакы, аԥхьа даналагоз, иара вообще убри абиԥара, ами, арккаҩцәа ҳаззаҳҳәо. Урҭ иҟарҵаз иашоуп, значит, Гьаргь Алықьса-иԥа ишәҟәаҿы афактқәа рацәаны иаагоуп, аха абри, шԥасҳәари, аԥсихологиа аганахьала иазнеин аҭҵаара ус егьымариам, аха иҟаҵатәуп иара. Изысҳәо насгьы, уажәы нас иҳамбои, аурыс шәҟәыҩҩцәа рышәҟәқәа шҭрыжьуа ишыҟоу, рыԥсҭазаара усҟан, еиҭасҳәахуеит, иахьа иҟоу атехника ыҟаӡамызт, егьыӡым, сааҭла акәымзаргьы мшла еилыркаахьеит. Пушкин, да, вот, Пушкин ихаҭа имоуп 18 том, иаҳҳәап. Иара изкны 2000 шәҟәы ыҟоуп. Шәазхәыц шьҭа. Уи Гәлиа изынгьы имаҷӡам, ҳа ҳтәала узнеиуазар, бжьшәҟәык ыҟоуп, аха еилкаатәуп излауала, абри имаҷушәа иҟоу акәамаҵамақәа, ну, имоуп астатиақәа, агәалашәарақәагьы имоуп, авариантқәагьы ыҟоуп, егьиуп, аха зегь акоуп, иузеилымкаауа рацәоуп, иузеилымкаауа злоуҳәои? Поэтому, амала иара ҭыжьтәуп, иаҳҳәап, зегьы ани асовет аамҭа азыҳәан ашәа аназырҳәоз, иара Камаҷыҷ иҩуан, избан? Так аҭахыми? Ну, иаармарианы иуҳәар ҟалоит, значит, уиаҟара дадгыломызт, уиаҟара игәаԥхомызт, егьи уҳәар ҟалоит, аха игәалашәарақәа рҿы уи ианӡам. Уи ыҟаӡам. Вот изысҳәо, ара апроблемақәа рацәоуп, амала иара ҟаҵатәуп. Уасил, уара аԥсуа роман ҭуҵааит, иҭуҵааит, ну, ажәабжьқәагьы урҿуп, убри аҟынтәи уара уакәхап изызҵаатәу, азҵаара сымоуп сара алитературахь. Убысҟан Гәлиа дызлагаз, усҟан игәы иаргьы дҵаауан, иаҭахума, иаҳҭахума алитература ҳәа, абыржәы иуҳәаз убысҟан ишаҟаз дыртәуп ҳәа, шәышықәса гәҭыхақәа апоет дызлагылаз, иаҳа пату зқәыз, убри аҟынтәи убысҟан иалагаз ароман ишԥаҿиеи, уара уара ишԥоубеи, иугәаԥхо ароманқәа ыҟоума, бзиа иубо ыҟоума, мамзаргьы еизадан иазҳауама ҳаԥсуа литератураҿы? Аԥсуа литература, ҳәарас иаҭаху, культуратә цәырҵрак аҳасабала ишьақәгылеит, ҳәара аҭахума. Аха, иаҳҳәап, Камаҷыҷ аҿы ма Ҭемыр аҿы иаангылазгьы, уигьы ҟалон. Вот ҳара ҳӷар, абри аматериал усҟантәи акьыԥхьымҭақәа иҳамоу маҷуп, аха зегь акоуп, агазеҭқәа рҿы избахьеит, иаҳҳәап, 1938 шықәса рзыҳәаны аимак-аиҿак ҵон. Ԥсышәала ҳаиулару, даҽа бызшәак ала иҳаиулару ҳәа. Аамҭа ҳцәагоит, ҳара ҳаҵахан ҳаҟоуп, уиаҟара ԥсышәала иалымшар ҟалап ҳәа агәаанагара змаз ыҟан. Вот. Аха амни иҟаз аԥышәа убри азҵаара аӡбараҿы ирыхәеит. Избан акәзар, анс уҳәа, ас уҳәа, асовет мчра Аԥсны ишьақәгылаанӡа аԥсуа шәҟәқәа, асахьаркыратә литературақәа ирацәамзаргьы иҭыҵхьан, аиҭагақәа ҭыҵхьан. Насгьы арҭ ари абиԥара рнапы злакыз рацәоуп. Иаҳҳәап, ақьырсиан литература, адинхаҵара иазку аиҭагара рнапы алакын. Егьи ажәхьа бзиа алхра, аҽ бзиа алхрагьы анхара-анҵышәа ахархәара ауаа иахрыхәаша ҳәа, агазеҭгьы ианын урҭ астатиақәа, Гәлиа еиҭеигон, егьи акәытқәа рааӡашьа, егьышьа, ну, ирацәан иҭыҵқәаз ашәҟәқәа. Убри, ҳәарас иаҭахуи, фундаментк аҳасабала иацхрааит амни аԥхьан исҳәаз азҵаара аӡбараҿы. Ну, аԥсуа литература ҟалартә шалшоз, ну, асовет мчра, ҳәарас иаҭаху, иацхраауан, избан акәзар, нас, дара ишыжәдыруа еиԥш, ирҳәақәаз амилаҭқәа рхақәиҭра, рбызшәа, ркультура аҿиарагьы ҳәа уҩыза алозунгқәа рыман, иахынӡарылшаз ыҟоуп, иахынӡарылымшаз ыҟоуп, уи даҽа зҵаароуп. Аха зегь акоуп, ҳара аԥсуаа асовет мчра ари аамҭа ас ҳнагәҭасуа иҟаӡам. Ҳара иҟаҳҵаз еиҳарак уи аамҭазоуп ианыҟаҳҵаз. Иахьа иҳамоу, аҭҵаарадырра уҳәома, алитература уҳәома, атеатр уҳәома, аҟазара уҳәома, даҽакы, даҽакы, акультура аганахьала, иара анхара аганахьалагьы асовет аамҭа иҳанаҭаз сара ихазыноуп, уахь ҳгьежьып ҳәа сҳәаӡом. Мап. Уи иаҳҭаххаргьы иауӡом, аха уи пату ақәҵан иахцәажәатәуп. Иагугьы ҳәатәуп, иабзоу ҳәатәуп. Иабзоу абри ауп, алитература убра ишьақәгылоуп. Иаҳҳәап, алитература мацара ҳалацәажәозар. Еилыскааит, уара нас уҵарауаҩ дууп, уажәы ахәыҷқәа реиԥш усырҽхәар иуҭахӡам, ҳәарада, бзиа иубаӡом, издыруеит, аха иахьа исымҳәар ианбасҳәо, уара нас даара иҵаулоу, иԥкааны, иазхәыцны, аамҭа ақәырӡны аус зуа ҵарауаҩуп. Абни иахьа АБИГИ ҳәа изышьҭоу Аԥсуа ҭҵааратә институт, убраҟа нас аус зцуз рацәан, уџьабаа зду, угәыбылра зду, убарҭ рҟынтәи аӡәык, ҩыџьак рыхьӡ ҳауҳәар сҭахуп, ма уара узхәаз, ма уара иухәаз, акы уеилзыркааз, мамзаргьы узыцхырааз, убра ҳаԥсуа ҭҵаара аус азыҳәаноуп изысҳәо. Ама уи азҵаара сара аҭак ҟасҵаӡом, сзыцхырааз дара ирҳәаат. Сара исыцхрааз, ҳәарас иаҭаху, ирацәаҩуп. Избан акәзар, ԥышәа дук сыман уа сымнеиӡеит, исҵалар акәын, ҳаицхыраар акәын, аус еицаҳаур акәын, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Уи азыҳәаны урҭ зегьы еилыхҟамҵакәа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ну, рыцҳарас иҟалаз, ирацәаҩны рыԥсҭазаара иалҵхьеит, иҟоуп уҩыза, нас аурысқәа ирҳәоит, незаменимых не бывает, егьырҭ ҳәа, аха на самом деле, аиаша ҳҳәозар, иҟоуп уҩыза. Лассы-аамҭа иузымԥсахуа иаҳҳәап. Агәыӷра сымоуп, всё-таки аҿар еиҵагылап, абни аҵарауаа дуқәа рҭыԥ аҿы рдырра аҟынӡа инаӡап, иацырҵап егьып, аха макьана ирацәаҩны, ирацәаҩӡаны иҳацәцеит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ари ачымазара иҟаз зегьы изыхҟьаны убри аԥхьа ашьҭахь зҳәаз еиԥш уи аҟынтә урҭ зыԥсахуа иахьазыҳәан иҟаӡам. Уасил, уара, нас, аԥсуа литература азҵаара унапы алакуп, ароман уи аҵара ануҵоз ауп ҳәа сауп. Аиеи, уи усҟан ауп. Ажәабжьқәа, настәи усумҭақәа ажәабжь аума изызкыз? Уа иҟоузеи атенденциа ҳәа? Ну, ажәабжьгьы, ҳәарас иаҭаху, саҿын, саҿуп макьанагьы. Ну, ахи аҵыхәеи атәы уҳәозар, аԥхьатәи ажәабжь, значит, атәым жәҩан аҵаҟа инаркны иахьанӡа. Ну, урҭ ажәабжьқәа зегьы, ҳәарас иаҭаху, еиԥшым, зегьы акакалагьы узырхцәажәаӡом. Аха ԥыҭк иназгахьеит. Егьи аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан сызҿыз абри Москватәи адунеитә литература аҵарауаа уамакгьы ишысҭахымыз аус еицаҳауп ҳәа саладыргалан. Аԥсны иазку аматериалқәа. Аԥсны иазку аматериалқәа убарҭ, значит, рыхцәажәара. Сара схахьы изгеит, ну, иҳамԥыхьашәоз, иаҳҳәап, аурыс авторцәа Аԥсны иазкны ирыҩыз ашәҟәқәа рыхцәажәара. Вот ҩ-томк ҭыҵхьеит, ахԥатәи абжьы ҳаҿуп, иҭрыжьит дароуп, уи ҭзыжьуа ҳара ҳус алаӡам, ахԥатәи атом абжьы ҳаҿуп. Ну, убра ҩ-хәҭак зҩит. Аиаша шәасҳәап, исзаатуа рацәоуп. Иашоуп, уа аламала зыхьӡ ҳзымдыруа ыҟаӡам, иаҳҳәап, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аетнографцәа, егьи рызегьы рцитатақәа ааргон, русумҭақәа рыӡбахә ҳаҳауан, аха уи акоуп ус уанаԥхьо, даҽакуп аусумҭа ахаҭа аанкыланы, иаҳҳәап, Броневски итәы ахы инаркны аҵыхәанӡа уанаԥхьалакгьы, нас анализ аныҟоуҵо. Вот сара убри аҩыза, ну, иахьынӡасылшаз сыздыруам, аха убри аҩыза аус ҟасҵеит. Аԥхьатәи астатиа актәи ахәҭаҿы 20-ҩык авторцәа рышәҟәқәа срыхцәажәеит. Аҩбатәи аҿы хыԥхьаӡарала иаҳа имаҷуп, аха уи иаанагаӡом иаҳа иԥсыҽуп, мамзаргьы уа иаҳа иҟан Аԥсны изкны ирацәаны изҩыз, ну, атекстқәа роуп сызҿу. Иаҳҳәап, Уварова леиԥш иҟақәоугьы, Кавелин иеиԥш иҟақәоугьы, убарҭ рышәҟәқәа иаанарԥшыз рацәоуп, аартрақәагьы ыҟоуп уҳәар ҟалоит, избан акәзар, ами Кавелин ишәҟәы зегьы ирдыруеит, Афон ҿыц иазку ауахәама 85 рзы иҭыҵит. И нас ахьӡ, убри ахьӡ аҭаны, 98 рзыҳәаны ииан ҳәа иҭыҵит. Зегьы ишырҳәоз ус акәын, ну, ани ихыҩаалеит, ани ииан ҳәа иҟоу, егьи ҳәа. Абас ашәҟәқәа ааидкыланы санахәаԥш, џьара 140 даҟьа ыҟоуп, егьи 340 даҟьа ыҟоуп. Излеиԥшхои? Атекстқәа санрыԥхьа, зынӡак, анигьы ыҟоуп, ани Кавелин итекстгьы ыҟоуп, аха иациҵеит, ирацәаны иациҵеит. Уаҳа зҭахым Аԥсны иазку, аԥсуаа ирызку ахәҭақәа ыҟоуп. Даҳхыҽхәаны. Иаҳҳәап, Афон аҵара зҵоз аҵаҩцәа, ами ауахәамаҿы аҵара зҵоз аҵаҩцәа иаадырԥшыз адыррақәагьы, убри атекстқәа бзиақәак ыҟоуп. Аламала. Убырҭ зегьы бжьамзыртә еиԥш ицәырыжәгеит адунеитә литература. Аус рыцура зеиԥшраз дара, урҭ аурысқәеи уареи, нас, аҵарауаа? ИМЛИ аҟынтәи ауп ҳәа соуп. ИМЛИ ароуп. Ииан ҳәа иҟаз дысзырԥшааит. Дызусҭаз? Значит, Никифоров. Иван Никифоров, полковникын, егьи анахь-арахь, ара дыҟан. Уа иҩуеит иара, между прочим, аԥхьажәаҿы иҩуеит, ари сара Кавелин ииҩыз схы иархәаны иацсҵеит ҳәа, иҿаҿаӡа иануп. Плагиатӡам, уи ихы имҩалаӡеит, ихы иҩалазар ицәыригозма, ихьӡ иҳәозма. Урҭ сара избахьеит, даара шәҟәы бзиақәоуп. Аинтернет аҿы исыԥшааит сара урҭ, даара шәҟәы бзиақәоуп. Уасил, абраҟа исцәыбжьахеит ҳанеицәажәоз, иахьа пату ақәҵаны даара ашәҟәқәа ҳзааугеит, абри Гәлиа итәы «История Абхазии» ҳәа иҟоу аҭыжьрагьы бзианы иукуп, иаргьы ашәҟәы иуҭахны иааугеит, ҳазахцәажәома? Шԥахымцәажәо, аригьы азҵаарақәа цәырнагоит. Ишыжәбо еиԥш, актәи атом ҳаинуп. Иҟазма аҩбатәи атом? Или, ҳҳәап, игәы иҭазма аҩбатәи атом азырхиара? Истатиақәа рҿы, еиуеиԥшым истатиақәа рҿы, иаҳҳәап, агазеҭ «Аԥсны» ианиҵоз, егьыс, Аԥсны аҭоурых аҩра дшаҿу иубаратәы далацәажәоит. Аматериал шеизигогьы џьара-џьара игәалаиршәоит. Мааргьы џьеишьон, уара, абри ауаҩҵас абиблиотека ахьыҟамыз Аҟәа абри аҩыза ашәҟәы злеиҩи ҳәа. Уажәы ара иануз зегьы Ефиопиантәи ҳааит, егьит, анахь-арахь сара уи салацәажәаӡом, аха иааиго ахыҵхырҭақәа, урҭгьы атекстқәагьы ацуп иара. Уамашәа иубаратәы иҟоуп. Шаҟа шәҟәы, ирацәаны аус адиулеит. Шаҟа аус ибаз, шаҟа аџьабаа ибаз, уи ҳәарас иаҭаху, иарбан абиԥаразаалакгьы раԥхьа иқәзароуп. Сара лассы-ласс сазхьаԥшуеит, сызҿу аусумҭақәа рзыҳәан. Есымша акы сыԥшаауеит, ари уаанӡа изгәасымҭази ҳәа, абас азҵаара сызцәырҵуеит. Иҭабуп, Уасил. Сара абыржәы сыззымҵааз акры ҳауҳәар уҭахума? Абзиара шәықәзаап. Мамоу, сара акы сҳәар сҭахуп макьана. Аҵыхәтәантәи амза ашықәса ҳҭоуп, ҽаамԥшӡала Анцәа шәнеишьҭааит, ателехәаԥшраҿы аус зуаз зегьы, ҳажәлар зегьы. Уаанӡа исҳәарц исҭаху, Уасил, уара ауниверситет аҿы аҵара дурҵон, аԥсуа институт уахагылан, уа иахьагьы аус ууеит, аус ахьууқәоу унапы злаку рацәоуп, даараӡа, даараӡа иҳараку ашәҟәқәа Аԥсны иазку уоума, иара ҳаԥсуа иазку уоума, иара Дырмит изку уоума, даараӡа абри иҭышәынтәалоу, иуадаҩу азҵаарақәа ирацәаны ишьҭуххьеит, инаугӡахьеит. Сара исҭахуп иҵегь агәабзиара уман, иҵегь ирацәаны иулшар, ҳара аҵарауаа дуқәа ус ирацәаҩӡаны, аҵарауаа бзиақәа ҳамоуп, аха, саҭоумҵан ус иахьысҳәо, аҵарауаа дуқәа уара уеиԥш ус ирацәаҩны иҳамаӡам, убри аҟынтә уаргьы иҵегь ухылаԥшыр сҭахуп, иуҭахқәоу, угәы иҭыхо аԥсуа ҭҵаараҿы иуцхраан, иувагылан, убырҭгьы наугӡо, убас узеиӷьасшьар сҭахуп даараӡа, даараӡа пату ҳазуқәуп, гәабзиара Анцәа уиҭааит. Иҭабуп, иҭабуп, иахысҳәаауа иоуп, сара ҵарауаҩ дуӡӡак сакәӡам. Сара издыруеит уи. Даҽа зҵаароуп. Са саԥхьахьеит. Исылшо ала аҿар срыцхраауеит, исылшо ала. Аҿаргьы, иҿарымгьы даара уара ухатә уск еиԥш ирыцнаугӡон, убра аус зуаз зегьы, излагоз зегьы уара еиҳабыс уамазаргьы, уамамзаргьы, абас иухатәызшәа ирыцну, уи зегьы аамҭа аҭахуп, уи азхәыцра аҭахуп, уи аенергиа аҭахуп, убри аҟынтәи ауаҩы иенергиа ианихуа ауаа ирбар бзиоуп. Ҭабуп. Абзиара узыҟалааит. Ҭабуп идуӡӡан. Бзиара уақәшәааит.